Ҫуллахи канмалли кунсене ачасем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пӗрисем аслашшӗ-асламӑшӗ патне васкаҫҫӗ пулсассӑн, теприсем вара ҫуллахи лагерьте канма кӑмӑллаҫҫӗ. Республикӑри 15 лагерь ача-пӑчана хӑй ытамне йышӑнчӗ. Пӗрремӗш смена пуҫланчӗ. Ҫак уява вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева та хутшӑнчӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе «Звездочка» лагере ҫитсе курчӗ, ачасемпе тата вожатыйсемпе хутшӑнчӗ. Кӑҫал «Звездочка» лагерӗн пӗр корпусне юсанӑ. Ҫитес ҫулсенче республикӑри чылай лагере ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Алла Салаева тӗплӗн туса ҫитереймен ӗҫсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме хушрӗ. Пуласлӑхра республикӑри лагерьсене тӗрлӗ профильлӗ мелпе ӗҫлеме майсем тупасшӑн. Ачасене патриотла воспитани парасси, ҫар ӗҫне вӗрентесси, спортпа туслаштарасси. «Звездочка» лагерьте шӑпах ҫакна тимлӗх уйӑрӗҫ. Кунта ҫамрӑксем валли вӗрентӳ центрӗ туса хурасшӑн. Ҫакӑн пек улшӑну лагере ҫӗнӗлле ӗҫлеме май парӗ. Вӑл ачасене ҫулталӑкӗпех йышӑнма пултарӗ. Эпӗ Чернова Маша. Эпӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче филологи факультетӗнче вӗреннипе кунта практика тухатӑп. Кунта эпир ачасене пӑхатпӑр, вӗсене вӑйӑсем выляттаратпӑр. Мана кунта питӗ килӗшет. Паллах, ачасемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлах ӗҫ мар вӑл, анчах та эпир тӑрӑшатпӑр. Ку маншӑн пӗрремӗш опыт.